Brŏk đuaĭ anai pơ dih yơh. Tih tih. Bră hai tih. Hiam lah. Anai kyâo anai hiam đơi kyâo anai nô. Rŏ kyâo thanh long, boh thanh long. Kuai čưh anai, đăm kuai anai nao anai. Čar krŭt đơi čă čar lŏ. Bră, tah nao pơ anăp dơ̆ng. Hmâo điện ôh. Nah, nao pơ anăp dơ̆ng yă. Mă kơ mia hur. Hmâo đah huak mă kơ. Ƀa đam. Nao lah, pô ñu ƀuh ôh. Hiam đơi kyâo anai nô. Huai. Anai, lăng la phim kơ anai. Kơ čăk kơ či. Ơ, lah yơh, ñu anai anai. Anai, tač hmâo lu kơ. Nah, nah, čă đơi bơ̆n nah. Nah. Čăk kơ či yơh. Nah. Tui tơ mai kơ leh gah, gah ngăn hă tơ ta. Kơdŭk anai nă, gah mă ñă kơdŭk anai nă, ơ. Kơdŭk anai nă anai. Ơ, lĕ ih kŏng gơ̆ ih, mă mă kŏng biă. Ti, bŏk măng ôh ti. Gơ̆ kŏ bŏk. Bŏk mơ̆n đa. Nă, bŏk mơ̆n. Nă, nă, tơ̆ng kă hmâo. Nă, nă. Ang lah. Mă mă ih nă, mă mă kŏng ngă ti. Phrâo nao ti. Sara tơ čô kơ dih. Dih rŏk lŭk lăk hĭ rŏ. Nao mă. Pran yê yê na dơ̆ng mă. Ơ, dih, bơ̆t, sua keo dih. Mă keo, mă. Nă. Ơ, yê nă, anăm đĭ sang glông dih lĕ. Hiam mơ̆ hiam dih, phim kơ anai jĕ lĕ hmâo čeo anai. Mă sĕt sĕt đôč hŏ. Mă thu thu đôč. Ră, bơ̆t anai mă brih yơh. Nă ră. Dih, dih, bơ̆t mă sơkri, sơkri. Ñu anai, ba hĭ pô ñu mă keo, kă tha bat, ôh. Pĕ. Ča, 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 ča. Hă, krư̆ lă. Lui ta. Mơ̆ng mơ̆ng blŏk. Nă pŏh mơ̆ng mơi. Hŏ, pơ ñu djă hăm. Lĕ tơ anai nă. Nă. Yă ñu. Nă. Čơkri, čơkri, čơkri. Čơkri, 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 čơkri. Pơ wila yê na anŭn čang mang ôh ñu anai. Mă nuih ôh sang mơi anai. Mă ôh. Ơ, ñu neo, tŭk ñu đơ găt. Nă, mă. Go, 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 go. Ngoan tŏ thu tŏ ih. Ih nai. Ê, ră. Nă, ih nă, tơ̆ng mă. Nă, ih nă, nă mă kĕ ih. Bă bră, pơtih dơ̆ng yơh kơ anai. Yơh. Nă mă pơtih dơ̆ng yơh. Woo, baby. Bă bră adih. Wơ̆t nă mă kĕ adih. Anai, anai ƀôn Yi anai, anai, anai. Mă kĕ ƀơi anŭn anai. Anai, anai, sang anai kĕ. Ku, ku, ku. Mă sakari, sakari yơh. Nă, toh amăng ñu mă. Pick up ñu čih ră. Pick kơ anŭn. Trick kơ anŭn. Ngă hiam. Kơ gua dŏ pơ anai. Dŏ, dŏ. No, you put your bag like that, yes. Anŭn tơ̆ng lĕ dŏ rơhăn weh. Trick or treat, trick or treat. Ơ, Wila dơ̆ng. Trick or treat Wila dơ̆ng. Trick or treat. Trick or treat. Ơ. Hai. Gina. Oh. Thank you. Nă, kơ dih nă. Đa, đa, đa. Tah yơh, năm nă rŏh dih. Năng nă pơ anăp dih dih. Či čuek dih. Lu la gơ̆ klăm mă hiam lĕ. Brư̆ klăm yơh. Dih sang dih mơ̆n. Klăm yơh, nă, 7 mông yơh čal. 7 mông yơh anai. 7 mông yơh mơ̆n. 6 mông đơi. Mŭt đơi. Bră. Nă mă, nă pơ anăp dih tơ̆ng ah. Nă mă ah. Nă, nă pơ anăp dih anai. Nă pơ dih nă, nă. Tui pơ. Bră, hai rŏ anih lu rŏ. Lu dih arăng mă kĕ anai nă. Čuek dih soh. Ê, ƀơ̆t Simun mă dih. Bră. Hmâo yơh? Nă pơ anăp lĕ dơ̆ng, nă pơ anăp dơ̆ng. Tŏ sara yơh kơ anai, nă. Bră, bră, nă mă, mă ră Wila. Nă mă, pô ñu ră. Hă ta, ră mă. Wila hmâo yơh? Bră. Anai kơ wai tơ anai yơh. Kơ dơ̆ng kơ wai tiếp tục. Ê, sat anai. Ngă sat đưm anai, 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 yang atâo. Ê. Happy Halloween. Hmâo yơh? Neh, nao pơ dih yơh. Nao pơ dih yơh. Nao dih, nao dih. Ừ. Okay, bye. Brơi bruă apui anŭn. Ôh, pơđăm lah. Happy Halloween. Brơi lah. Pơđăm ơi. Hŏk kơ dê, wĭ la bă wơ̆t dê. Kơ dŏ mă anŭn anai. Happy Halloween. Nah, nao pơ dih dơ̆ng. Pơ đuaĭ glaĭ pơ sang mơ̆n anŭn rŏ, nah rŏ, peng peng rŏ. Nah ih, mơnah phao ih. Yua thê lĕ kơ čah kơ rai đĕč čang mơ̆n anŭn. Mơi hrăp mơi mă. Lĕ hơrô, lĕ hơrô. Yua anai mă hmai hă ƀâo biung tơ rŏ. Kơ ga, kơ ga yua anai gir đĕč anŭn. Tê, wơ̆n đĭ anai tê. Tăk tăk, tăk tăk, pơ hmang rĕ, hmai rĕ. Rĭ, ră năng anai ră. Ak đơi pui đin anai. Anai ră, pha ƀañ anai ră. Nong a yi nao a. Prăk, mă ƀañ keo yơh. Canada anai anai. Tê dê. Yi nao dê. Mơi mơi sang. Nao tui thâo kơ nao biă lĕ mŏ pơ sang. Yă, ăt dê. Bră, tê anai kơ kuai tơ anai, kuai kơ năng năng ƀañ keo ñu tŏh kơ pơ sang kơ. Hlơi tum, hlơi tum. Anai kơ ƀai tơ anai. Bră, klĕ sang yơh. Mă, yi nao, wi la mă nă. Klĕ sang yơh, hă ta, mă ta. Hrăp yơh. Klĕ sang yơh, kơ hom yơh. Lăn ba ba anai anai. Mă. Mă ră, biă đen đỏ tê. Đen xanh tai ră, nă. Kơ ba ba, kơ hom yơh. Čơng yơh mă keo anai. Yi nao băt anai, jĕ ră. Tăk đê yi nao anai anai. Răng. Anai, klĕ sang anai, mă mă ta tha ñu anai. Ăt yơh, yan ni hăm lĕ, ăt đê, bye bye, tạm biệt. Lăng anai keo hlơi lu, lu kơn. Anai ñu mă ƀañ keo anai, anai ră. Pă, Jeremy hmâo yơh. Ôh, čah sa ƀañ kui. Nah. Karen kơ trăt lô. Ôh, mĭ ơi. Đĭ čai grut anai karen anŭn. Hăng ta mă anŭn anŭn. Bruk. Ha. Grai Canada hĭ mă ƀañ keo anai anai. Ră. Čuê, anai. Klĕ, klĕ mă ƀañ keo. Jeremy kơ hŏ păk, hŏ hruh ƀañ chip ñu. Klĕ, klĕ kơ sang. Kơ hom. Kơ hom yơh. Nă gơ̆ ƀơi anŭn nă. Nă. Bră. Hă. Hă. No, phone mi mă yơh. Ok, nă nă.